buat obat batuk dari buah pir. Banana, kayu manis, cengkeh, jahe, sama pir sing wis dikupas seperti ini. Terus pokoknya dipotong-potong seperti itu ya. Nah terus ada air yang udah mendidih, masukkan cengkeh sama kayu manis. Setelah itu ditutup 10 menit. 10 menit disusul sama irisan buah pir yang tadi diiris-iris memangnya seperti itu ya guys ya. Pokoknya gampang banget linggawe kenyong nih kita dalam tutorial. Nah setelah itu langsung ditutup lagi selama 10 menit lagi ya guys ya. Pokoknya ditutup sampai benar-benar pire seperti ini nih. Setelah itu matikan kompor, terus disusul dengan irisan jahenya. Nah guys, masuk semua, langsung tutup, tidak perlu dinyalakan lagi, pokoknya diungkep. Nah pokoknya gila ya udah jadi. Nah kayak obat batuknya wis dadi sini kinyong gawe kayak penampakannya. Mari kita cicil. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya gue ya anak rasa jahenya terus kayak getir kayak karena apa nih ya, cengkene kali ya, tapi enak, manis sama manisnya sekali, pire manis kali ya. Tenggorokan enak ya, mantap.